Loupi sil in leng in lhatsate. Kei dia jong mun um ta chu gam a chun. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu. Mu ka nom ka lungkham bana dingin. Ahoina sei jou lou gam chu. Thisan in ahong tai zalenna gam. Ka lhagao chu gam nom chu hol in lang. Leiset gam hi chu kit tei ding ahi. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu. Mu ka nom ka lungkham bana dingin. Lungdei lhatam te le lamun. Lungthei lou ka dip dam le van dam khu. Leisil tui hin lhagao vin nei pui jin. Lal lungleng dam hoi chu ka ngai ngei je. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu. Mu ka nom ka lungkham bana dingin. ding le ka nau dam ngai ponge. Ei lungdonna mitlhi hul ding, ana ni ko mang tante. Pakai mel mu kal ka ngal e, o mang ta leiset. Thilgonte ho ana pan tauhitin, aphat hi ahung lhing tan, Pathen in mitsin khojin hijongle, damsel a houbung ahin, khosung ahin, insung ahin, boina ho toh eichom khan jal uvin, amasan Pathen thangvahna ipe masa uvin. Thilgon hi hin simdoh inge katin, ana choi jongleu chun. Mollinsah Pu Jamhou Misao, akum hi 78. Apen kum hi 1948 ahin. Lungdamsa lhahdohna le vuilimna kin gon. Kin thimpu a ipanpeh diu, Pastor L. Singsi, Secretary, KCC Churachandpur gamkai ahin, athi nikho hi nisim 26, Lhaphul kum 2026 ahin, avui ni nisim 27, Lhaphul kum 2026, aphat hi nidan 11, choma ahi e. Phat hom ding chu keima Pa T.H. Hemkholen kahitan, iphat te ho Pathen henga pehdohna, thangvah taona eineipeh diu hile, Upa Lunhungam ana hi intin, chujou teng chule pute phat, aban le Bijang Village Authority te phat ana hi intin, chujou teng chule houbung te, B.I. Zalong Christian Church, Kuki Christian Church, Churachandpur Gambih number 1 ho ana hi intin, aban le KCC Synod ana hi intin, chujou teng chule insung mite phat ana hi intin, in muna kona lhahdohna la hi ama la deilhen ahin, houbung la number 267, Vevin lungsetna kimlou. In muna kona lhahdohna ding kin hi Pastor Chunminlal, Churachandpur Center Gambih Pastor pa in anei ding ahin, lhan muna vuilimna kin hi kin thimpu pa Pastor L. Singsi in anei ding ahin. In muna vailhunna taona hi Gambih Pastor pa aman nei ding ahin. Hiche laiya kijih lou khat hile, cross hi Upa Lungngam in eipuipi diu ahi ti chu ana he u hitin. Iphat te ho Pathen henga pehdohna, thangvah taona, Upa Lungngam in eihin neipeh ding tin, phat te ho bana chal u hite. Lungsetna ngailutna dimset hingjing ka Pathen u Pakai. Tunin ka pau ngaitah, ka pu ngaitah, Pa Jamhou hung dalha chungchang uva Pakai mihem kahin tuna jong, alungdamsa chunga Pakai lim thei ding le Pakai tutoh thei dinga damna neipeh jeh in amasapen pen in nakoma kipa thu seiyin namin loupi kathangvah e. Pakai, phat kan program te ho kan pat ding hitan. Conduct ahin, chule minister ahin, mipi ho jouse neimangcha uva kaphat te ho jouse le keiho jouse hi apet apet nangma khut a kivopsan. Hijeh a huhhingpu ka Pakai u Jesu Christa min in kathum ahi. Amen. Iphat te ho abana chal u hitin, tuhin pute phat, Pu Jamhou Misao, pute phat ana pe ute. Tina, menna chungchang jongle ahung kikhom, Jamhou ngailut jal a ahung kikhom. Houbung mithengte ho jouse amasan, thina menna jongle, hiche kin a neilhahpeh uvin amasan kakipana in, kakipana kahin pe uve. Tunin, kipa thu seile pha hin, thina menna hi seile ahin jongle, sei ding chu aum behseh pon. Ipi jongle, tunia hi, asei ding pa mong mong chu kei kahilou ahin. Akai le nung min ko ko. Ama hi anao mong mong ahi. Ama le ngai ani mong mong ahi. Ahi ti vang a hi nei lou lai a chu ken thu sei ponge he pu ti ke khan pu ya ka pu ka tu ai ta. Ama le sei ding jong le ken phat chomcha sei tin ipi jong le ama chapang ahi chun ti chun sei la tante. Ka ga sei doh nom chu Jamhou hi ka tu ahi vang kei toh gol khat khat ka hin. Hilanga ka tute hon akum jong hi ahin sei vai le, ane lang dan ahin bol in. Tukum hi 71 Ahile, hu le kei kabol kha kai u. Ama chu alhan jong tah mai thei. Intin hijongle, akisun chu akisun chai tan hijongle, apeh langa mi ho amu, a program mute ho hin ateh a thi ahi nai ti ding dan, ateh ahipoi. 71 ahi bou ti chu kasei nom in. Che kei dinga hi anu hi ka u te ahi tan kan dola chu. Ka u hi athina hi sot ahi tan. Ka u te ni. Ahinla, Pathen phattheibohna in chapa li ana nei uvin. Alenpen pa chu Saikul langa thi tan, abana pa hi. Ama hi ni. Aban pen a chu hi va Phabom koma chu khobol pa hi. Seithang hi aneo pen. Ka u hi lekha helou jongle mi pontho, mi tomngai, mi gangi ahin. Amaho chu natoh jing bou chu ahin. Ahin lekha he jongle Pathen phattheibohna in atu acha ho, tuni in mudoh thei nai le, tute ho la, Pathen jal in ka tute ho chunga kipa thu kahin phong in ahi. Ama hi Pathen lungset in service 4 grade nei vang matric on pass in 4 grade na tong in, higher secondary na khun nan tong in, pha sot tan tong. Jam ho, ho pu helou hi phai phalou ho ahi bou ve. Churachandpur la, Thothong helou am tila, ahelou am a nang Churachandpur mi nei poi ti bang a chu. Ama chu office a kiti secretary na ti ho. Chun phai a chu jam ho kiti ahelou um e. Umlou be ahi. Mi pontho hin, anatohna hung chu ding chang. Secretary na khu koimacha helou um poi, koi IAS officer hen lang ipi jongle. Ama hi sol jong sol um e chun jam ho ati vai le mi jouse chun. Ahet soh kei. Phat sot tan tong in ipi jongle pension hung hitan, aum in ajo chun ipi jongle. A u te ho, a upa abeinu na pa, aloi apa beinu na tun ama in da kit tauvin, tuhin, Seithang bong um tan, ipi jongle u te ho chunga hin kakipana khat chu ipi ham tile. Mi kilungset te, mi phate ahi din. Ka u te ho hi koimacha phamo umlou ahi. Ahinla, mun chom chom a hung kichen le, Lungdam a kana chen uve, Lungdam a konin Saikul a hung chen uvin, Saikul a kon chun kahung kiche che kit un, phai a cheng lou, ima cheng lou le tunin bonchauvin, na kimuto hiu ta hin. Tua jong Saikul langa um lou, che, um mai ji chun ipi jongle kimuto na hi, kingailu le jongle chen le kitup lou ji hin. Hitin amun chom chom a um in, an kihe na hi, ipi jongle hiche, kasang in tah hi jongle, katu, kei dinga chu katu ahi tah hi chun, katupa jam ho hi. Akhan, ahinkho chu ahilou le, athusim ho chu tamse hi jongle. Mipi ahelou, tamtah ahe, um helou le hi. Kasei bang chun phai a hi, sot tah na cheng a, a pension chan gei dinga hi, Pathen in damna in pia service neo chan chu a, hichan tohna kona chu ipi jongle tunin achapa. Pastor Letinlal hi tunin Pathen thuthenga kimang dingin Pastor la ordination hung pe bol tan. Hijeh chun ama, achatah pen a hijeh chun tunin ama um ta hi jongle, katupa, Pathen thu a, lhagao thu a, kimang cha dinga Pastor hung kaina chunga hin tunin jong, ama, apa na le hijeh chun kakipah in Pathen kathangvah in ahi. Sei ding jong um behseh pon, ipi jongle, neo lai a chun genthei te, an kihe thouvin, genthei kiti vanga chun neo lai, keiho khang lai, keiho hi gol lui lam kai tauvin. Ahat chun neh kimu le chi chu agenthei jong kihe lou hin. Avaicha jong kihe behseh lou. Ajeh chu gol lui lai mi hi pona natong, thahat, natong mi ahin. Ahat ngen jing in tu khang thah hi ahile. Keiho hi ipi ham. Ihat nau hi umlou ahitan. Ihat nau hi tulai khang hi, ihat nau hi mi lhep lha ding. Ipi lon ham tia. Neh le chah hol ding ti ahitan. Tulai khang chu, masang khang chu hiche chu ahilou. Ahat pa chu neh tui jeng, ahat mo pa chu neh tui lou ahi jeng. Hijeh chun katute ho hi kagel a kahe le. Kakipana pen chu, Thathang jong pension an mu tan, sepai a konin ipi jongle tua hi mi pala a ama nan mopoh le tan, tunin Lelal le Tinlal pastor na an toh jeh chun, ipi jongle hichea kon phatthei, Pathen phattheibohna chu apa kon ahi jeh chun, Tunin um ta hijongle hiche ka tupa Damhou jal ahi ti chu ka ga seidoh nom in. Le tunin ama hinkho bei tan. Achunga lungnom lou ahilou ahile, achunga lhase ahilou ahile, achunga kipah thei lou a hinkho mang a um kha le tunin ama hinkho ache tapon in Pakai min in, hiche ama khel in ngaidam kan thum in ahi. Ka kipah e, sei ding a um poi tunin thi ni man nei hin, hijeh chun tam sei ding a um pon. Ama ngailutna jal a in kikhop uva, akikhom ho jouse na chung uva ka kipah e ti chu achaina ka sei te, kipa ka kipah e. Custom dungjui uva, pute phat ding um mong ahi in, amaho jong phatecha lah thei jal uvin, achung uva kipa thu i phong uvin. Tuin, in hun apha, aban na cha lou hitin, Bijang Village Authority te phat an diu te. King le kang a. Nisa le gamlhat tah tah hung kalsong a tunia. Laiya i sopi u Pu Jamhao molletna chungchang a, kou dinga hung kalsong ho jouse chunga, committee le VO te hin ka ngailut nau le ka hin salut nau salam kahin pe uvin ahi. Thu tamtah sei pong kati. Khosunga hin, chomkhat ga tahlang nom khat chu, metro neo khat, micro metro khat, kho khat chu ahi. Houbung li lang aumin, le akoi koi chu houbung kidatna umlouva, khosunga, veng sunga, kivaihop, kivaipohna, sui le manna, kivai, kiup sinchal ding, kidatna umlouva, kingailut ti thu hi, akiha sempina bangin, mun chom choma houbung, ahang hang a, ahilou le, aveng veng a, u le nao hon jong, insung mite, potna le ngailutna, nahung tahlutna chung uva hin, khosung, vengsung, hinan, thupel in, pa thu, kahin sei chu ahi. Tunung tuban teng jongle, hitabanga hi, thil lentah hi chu kibol hijongle, hitabanga dinmun hi ahung lhah ta le, Pu Thakhel le Pu Lhenga salutna tumpon pu ding ti hi ka chepi u ahi. Hiche apon chun a quality ve pou hitin, malaiya Jesu Christa hung pen masanga Greek civilization, Roman civilization iti khanglai chun Olympic hi ana bol uvin. Olympic a chun nasatah tah in lhalut liuvin, agam gam a lhang lhang a kipehna nei uvin. Prize thupi tah chu abol diu ham, ahilouleh sana tum ham, dangka tum ham khat kipohsah tente ta, akithim vet kit uva ahile, olive na kiheh kol a, chuchu anasapen pa medal mupa chu hiche olive na chu apu. Hiche vetsah chun, athil chun na thu ahivanga thu tamtah asei ti tabang khat ahi. Kho thakhel a, kho jouse, acheng jouse thakhel le, chule khosung veng sunga kipu, kihuitupna dinga mopo, village authority member ho, thilpeh ponkhu hi kahin bol in tin, athumna kahin seidoh nom chu, ahung kalsong ho jousen jong asai aboi atouna jong chu amun amol in atoh lou jeh a chu, nisa noiya genthei tah a um jong akium ding katahsan e. Hijongle, hiche chu eiho khat le khat tahsan chate hina jal un kithopi a, chule thoh hamham a, na ngailut nau, seidoh theilou, nahung tahlen nau chu, guhthima iching hiu Pakai in aneo cheh jing e ti hi. ka tahlang nom hi. Hiti chun, akoi koi insunga hi tabang hi hung lhung ding ahi jal in, hitabang khat na, khosung vengsung khat na, hitia thi le man umna chungchang a hin, tu le mabana jong, pan le chil jal nalai dingin, ahung kalson jouse chunga thumop le ikitem nau hin tin, ka sei ma bang chun, BA member ho chu, apol po ahilou le, kin ho tah tah a potdoh jeng chu report ahung in, ahinla aum kham kham hilai a hung tou kham kham cheng hi tunia, hilai a hi ibon uva hung ding doh a, langa hi tumpun ikhu ding hinte. BA member ho chu anung langa tou jong akium in, malanga jong mi jong kium in. Kipa umin, BA te phat phatecha lah thei jal uvin achung uva kipa thu kahin phongin. Tuhin avel vel a kahin ding lou ding ahin, Aizawl Christian Church ten phat ahin kilah chai uleh, Churachandpur Gamgi number 1 ten ahin kilah ding jou tin chule, Kuki Christian Church Synod in abang ahin jom ding hinte. Tuni, mihem lunggil a dingin dani nikho tiu jong leu hen, Pathen in phat pha eipeh uva mi hijat, Pakai mitmu a galjoni nikho kop thei dinga hung kikhop khom thei jeh uvin amasan thangvahna Pakai ipe masa uvin. B Aizawl Christian Church local pastor pa kahin, Aizawl Christian Church Phaleng a hung ding kahin, abonin a department jouse chu khel a chun kei in thu hin sei jengin katin, chujouleh keiho in jong Aizawl Christian Church ho in jong chena dan khat kanei uvin, hiche chu kahin bol ding u hin tin, pon khuna khat le ngailut thilpeh, ahilouleh agalna ti dan khat kahin bol ding u ahin. Tuni in Aizawl Christian Church a kona member pamai tah ahi ti hi kaphongdoh nom e. Amaho insunga adeh in Pa Hao le achate hin nasatah in houbung hi eihin dop kangpi uvin, Pathen natohna langa hin ahapan lheh uvin. Chutah le Pathen in jong talent hoitah tah ana pe uvin. Tuni in hiche houbung sunga, Aizawl Christian Church sunga hin amaho jal in phattheina, ahilouleh Pathen lenggam a natohna machalna nasatah aume ti jong chu iphongdoh nom uvin. Kei toh hin phatecha in phat kamang khom kahin, kei jong sot nailou ahi. B Aizawl Christian Church a kahung kikhopna hi. Kahung kikhop a kona hi ama hi houin a amel kimu kha talou ahi. Ajeh chu atahsa dammona hi hiche masang peh chu ana hitah jeh a chun sotpi ahin jen uvin, insung miten jong bolthei chan abol uvin, pachat aum lheh jing uvin, akilungto dan u, ajen dan ho kavet ahi ahile, Pa Hao hi mi vangpha tah ahi, chate hitabang anei ti hi tuni in kamudoh in, kitilkhouna nasatah kanei in kei in jong. I Bible uva, Labu 116, chang 15 na in, Pakai mitmu a amithengte thi chu loupi tah ahi, manlu tah ahi, ana ti. Tuni hin jingkah a chun kanu in avom vom in kivon tan ati. Kahung kisah le, ken ipi jeh ham akang abang lih in kivon le phalou ham kati. Ipi jeh ham o ati. Ajeh chu tuni hi Pakai mitmu a galjoni nikho ahi kati. Insung mite adeh in Pa Hao a dinga galjoni nikho ahi. Vana celebration loupi tah um ding, ama welcome na program loupi tah um ding ti hi ka kinem in, ajeh chu i Bible uva i mu uvin, Pakai mitmu a mithengte thi chu manlu tah ahi ati le, manlu tah khat, thil khat, vanchung gam lhung chu loupi tah ahi. Jani, jan a chun program akisip lai tah in, a program a thusim ho chu ka vet le, GTH, CTH ti ho, ana bol to peh in pontho ka sa lheh in. Houbung a akimanchahna thu ho ka jah le loupi ka sa in. Pathen angailut dan le Pathen kin bol akhohsah dan hi athupi lheh jeng in, hiche hin nasatah in kei jong eitilkhou in. Tuni in dapo hiti ve, ajeh chu Pathen in anatoh ding mission agonpeh jouse tamtah atongdoh in, atongchai in, tuni in Pa koma nomtah a loupi tah a choldo ding ahitai ti chu insung mite jong ka tilkhou nomna le, hilai a hung jouse jong ka tilkhouna hihen lang. Hichan chu ka seinom hi in tin, tuin KCU chairman le KCN chairperson, chutah le upa ho hung uvin lang hi i kin u chu bol u hitiuvin, hiche chu keiho phat hi hitante, kipah e. Kipa ume, tuni Upa Pau, Pu le adang a insung mite ho ngailou a hung kikhom a jouse, Pakai minin ka janau salam kahin boh uve. Tuna kei kahin ding hi adang ahipon, Kuki Christian Church Manipur Synod mina kahung ding ahin, ajeh chu nidang banga kivil le na hahsat tah jeh in office langa hon in ngansel le, hilai toh khompi chengin, hilai dinga chu kei in ngansel le kei kahung ding ahin. Tuni hi tohkhompi Pastor Lepinlal ama penna pa ahi jeh chun, tohkhompi ho jousen jong ipa thi dan a kigel cheh ahi jeh chun, mun gamla a um toh thil chom ahin, anai lama an del thei chan kan del uva, tua hilai a hi atam lou hi kikhom chom kei ahi. Adeh in tunia insunga mihing khojin um pa hi ingaito teng le, tahsa mihing hina dol a jong lhagao lama chu ngaito le chun, kipapi um tah, thanom um tah khat ahin, tahsa lam dol a ding hin ivet teng le insunga khankho khat kikhel ahin. Ajeh chu ama keu ahipon, eiho jousen itoh soh kei u ahin. Inu ipa ahung bei teng le, ipenpi u inao hijongle, ajat dan, akihei dan hi chom jat khat in, chukit le amaho ahei lele u hin, ilungthim ahilou le isung alum in, idalhah tahtah phat u le hin, ipi ham, thalheng vaina khat hi kinei jin. Hijongle Pathen thilgon ahi jeh in eihon ima bol thei kinei pon, aphat dungjuia chu Pathen in tute hin tin, insung mite jong lhamon nau khat hin tin, ahing jing Pathen, tuna ipa un adalhah, ahoupa chun hiche lai insung jong hi avet jing ding ahi ti jong chu itaonau jong khat hin tin. Hichun bol thei akinei pon, ahinla ama dinga amin iphah nau, tahsa leiset mihing a dinga achaina pen ahi tah lhon in, nampon khat hinkho ving ting hiche chu eiho phatchomna jong hung in tin, chukit le ibon uva chu hung hahsa ding ahi jeh chun Pastor Lalchan pon chun chain tin angse hi imna cheh a hung ding cheh u hite. Keiho hichu kan pu chau le keiho phat jong achaina hung hitante. Kipa ume, tou tauve, keiho phat chan chu tan. Kipa ume, tileu hen, loi khat in agel khel mai thei in kagel in. Tuni nikho hi atahsan lou ho a dinga vangsetna Thilunna kana nikho hijongle, tahsan chate eiho a dinga Pakai in eisempeh nau mun ju ijot ding ni u ahi jeh in, tahsan chate a dinga vangphat umtah nikho ahi ti hi, phat chomcha khat na kaga seidoh nom in. Isopipa u hi hospital a kaga vet chun upa lheh din kagel in. Kei chun hung damdoh an lang jongle, hungsah ding dan a kana gel ahi. Ahin ama hi apen kum hi kavet le, chuti sot behseh pon. Ipi hita hen lang jongle tunia ama hin tonsot gam a eitalhah tah jeh uvin, Churachandpur Gambih number 1 sunga le jil le vei a kona hung, tahsan chate ho jouse, ama hiche muna vailhah dinga hung ho jouse nabonchauvin kangailut nau Churachandpur Gambih number 1 thalheng in chibai kahin bu e. Tuhin keihon jong, ngailut vetsahna in pon, inam pon u khat khu ding kanom uvin, Treasurer pa le Secretary pa, Finance Secretary pan, Finance Secretary pa toh Secretary pan pon hung khu hen lang, ka Treasurer, ka Chairman pa umlou jeh in amani chu hung lhon le pa um inte. Pon akhu jou le phat jong ipam uvin, kaphat u achaina hung hi jeng tale phante. Insung mite Pathen natohna le atohna hoa Pathen in vangboh hen lang, achesa phat hoa Pastor Lettinlal in anatohna ho jouse jong houbung mi kipana le lunglhaina a atohna bana, tua ma bana hoijo a tong dingin Pathen in vangboh hen ti hi Gambih in kavangboh nau ahi, kakipah e. Salheh jongle mipite hon, na ngah hamham u hitin, phat u hi. Houlim phat ong hi hung kikoi lou ding ahin, ahin thum hoi kipe ahin, tuin, kin guna ana jao lou, phat hin thum, ban neicha kan tolhah ding ahin, akhatna dingin, Pa Thanglinjon, high school a classmate ho in phat hin la intin, chujou teng chule, Chongthu Baptist Church Association hon ahin lah jom ding, aban le, KCLF ten ahin lah diu ahi e. Tuin amaho chu ban neichan kitol le pang inte. Program a chun min chung hi jongle, conduct pa in phat te ho ahin pe thei a, phat mun kalo thei jeh in conduct pa chunga kipa thu kahin sei e. Tuni insunga mihing program hilou, Pathen program te ho, alhung tan, hijeh chun, Bible in tahsa phe le thisan in van gam chu alo thei poi ti banga chu tunia pao inei tau pao hi. Van gam chu mun chu lo ding tah jeh a chu hiche thina hi kilhan ahi tah jeh hin tunin kangailut u vetsahna in tunia hei dalha pao dinga achapa, milaipa Thanglinjon, a classmate ho, 2000 kum, 2021 ti ding hin tin Goshen a, a classmate ho, class 9, 10 a simbompi ho chu kakihou khom uvin, tuni hin ibol thei pen u chu, insung mite, upohna nau le, lhamon nau uvin, vetsahna uvin, pon lhah phat u sempeh utin, chuteng le, chini bong noi jong, leu te, ibol thei pen u chu, tia chu, loite ho thalenga kahung ding ahin, loite ho jong hi, mun chom chom a kaum uvin, tuni hin mi ni ham mi thum ham bou kahung lha thei uvin, hichun, loite ho thakhel a kahung ding ahin, hichun, Julie, Jubilee le, thing neo hung khan un lang, chun chun jo hen lang. Pun chuna. Amasan tabang phat lhom tho um ta, phat kibiching ta hijongle, conduct pa in, lamkai pu in phat in pe jeh in, ama chunga kipa thu kahin sei in ahi. Anina a hin tunia kin thempu a ipanpi ding u Pastor L Singsit ahi in, atohkhompi, KCC atohkhompi lamkai ho jouse kajana kahin pe in, chutah le tuni hin KCLF a lamkai ho jong, hiche kin a hin ahung uvin, amaho mel kamu jeh in kalung among chom in, amaho chunga jong kipa thu kasei jin kajana kahin pe in ahi. Chule houbung lamkai, mun chom chom a kona ho jouse jong kangailutna chibai kahin bol in, mipi ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei in ahi. Tunia kei kahung dindohna hi CBCA, Chongthu Baptist Churches Association kiloikhomna thalhenga hung ding kahi in, office a natong khat hina jal in Executive Secretary pu in tunia hi houlimna nangin nanei ding ahi tia ahile, kahung kigon ahin, ama jong hi hung nom mama jing ahi in, thu le la vui jeh in, khulam, Saikul lang gamkai a aum pet ahi jeh hin ahung doh thei pon, tunia hi association thalhenga hung ding kahi ti hi amasapen in kaseidoh nom in, Pu Jamhou Misao, Pu Houpu Misao ama hi kagangpa hi, adam lai ahin, CBCA New Lambulane Centre Church a hin pastor in ana pang in, chutah le pastor ahilou pet jongle houbunga mopohna khat penpen hi alah teitei hitia chu, houbung ngailu tah khat ahi in, chutah le association a dinga jong hi board le committee chom chom a jong mopohna ana la jing in, chutah le Executive Council member a jong ana pang in, Executive Council hi assembly ban tah a thanei pen ahi in, ama hi association a dinga poimo tah, it um tah mipa khat in eidalhahna chung uva hin association in kalunghempi uvin, hiche ama athi akihet het hin Executive Secretary in jong office a konin lunghempina thuthot hi association ho, houbung ho jouse koma thotsoh keiya lunghem lou umlou ahin, tunia Pu Jamhou, ama hi association pumpin jong kalunghempi uve ti chu kahin phondoh nom ahi in, phat jong hi ana lah sao da tang kating, ni asat toh, hijeh chun tunia office a kona ngansena dungjui in, Women Secretary Nu Rose hung intin, chutah le association a tohkhompi lamkai ho jouse, retire ho hihen lang, chutah le atong jing lai ho hijongle Pakai mina tunia gangpau in eidalhah nauva, ama lunghempina, ama lhah nau vetsahna ana ding u hitin, ama jabolna ana ding u hitin, Women Secretary nu toh pon kahin khuh ham le, hichu tunia eiho phat hung ding ahi. Lungset tah in association a lamkai ho sese hung ding ding Pakai min tin na kahin nei. Tunin tohkhompi Pastor Letpinlal Misao pa, Pu Jamhou thi nikho hin kei jong KCLF thalheng in kahung ding thei jin ahile, phat pha in Pathen kathangvah in, KCLF a secretary kahi in, tunin chairman pa meeting poimo tah ni anei jeh chun ahung thei pon, hijeh chun kei kahung ding in. Pastor Letpinlal hi KCLF a Executive Committee member khat ahi in. Tunin adang dang jong ilah uva KCLF a Executive hihen lang, OB hijongle, um jong um mai thei u ahi in. Ajo teng le, pon khu teng le, in na chil uva ding dingin jong kahin temin. Ahile chumang sang chun, themkhat ka houlim nomna khat hi. Ipu, ipa, Jamhao hi, kei vang ama chu koi ahi ti chu kana het ahipon hijongle, chapa, Pastor pa Jalai hi tuni nikho a hung ding thei kahi. Ahile thusim hi kasim ahile, hiche kasimna kona kalunga hung kilang chu, ipa, tuni i umlou san. Ipa hi mi gunchu tah, mi tomngai tah hi dingin kagelin. Chule, lekha sim jong hi Mari Suba chan asim e ti hi akisunin, kei jong ani Suba chan ana chai kahi. Ahinla ani Suba chu Meitei pao ahin, adang a school ana kikaiyin. Tuni pao hi Mari Suba asimna bana hi, chenmun thinglhang a um akihi jeh chun lekha ban sim nom jongle asim thei tapoi ti hi akisunin. Ahinla apanmun ho chungle ipi ham Bible langa jong CTH ahin GTH chan ho vel hi ahin simto hi kagel ahile thupi kasa e. Hiche keuseh hilouva, ajo a Lalboi jong houlimna a, Chongthu Baptist Churches Association, Imphal a jong thu ana phutdoh ho lah a apang e, akiti kit in na. Hiche ho hin, mi gunchu tah, mi tomngai tah, chule Pathen gelkhoh tah le hetah mi ahi ti hi akilangin. Chuna bana hin, achailang ivet nai le khun, cha pasal thum anei jin, amaho chate ama min lou khat cheh aume ti jong chu akimu thei kit in ahile, pa lolhing tah khat ahi tin jong kagel kit in. Tunin tahsa dammona hi phat sot tah ahin nei pan a, hiche pa aneina jeh a insung mite ho hin igelkhoh dan hoilai a kilang ham itile, ajensahna hospital ho hoilai lai ham khat a apui dan uva konin insung miten jong ipau hi ingailu uvin chule, ahithei chanin adam theina ding le adam theina dingin pan ilau uve ti hi kimu kit in. Ahile jeh chun tuni in ipau ken jong KCLF minin jabolna kape in. Chukit le tuni nikho a hung khom ho jouse chunga jong hin hitobanga gelkhohna inei nau chunga hin KCLF minin nachung uva kipa thu kahin phong e. Tui hin kahin honpi Pastor Helin, EBCC a kon ahin, ama hin kon hin choi hen lang, chuchu hin khu ving ting. Hiche kikhu sungin tunia kin nei dinga igon u L Singsit ahin, ama hi OB member khat ahin chule, khulanga Lalboi, EC member khat ahi kit in, adang hi koi um diu vo, KCLF langa OB le EC member hi kha. Pai. O, chule in dinpi uvin lang, keinin. Khulanga jong, nung langa jong khat. Pastor Helal. Kipa me, umna cheh uva na ding ute, o. Keinin pon hin khu ving ting che chu, keinin phat kichaina jong tante, keiho phat kichaina. Amen. Chan chu keiho phat tan. Kin gunte ho, aban a cha lou hitin, tua hi insung mite phat ding ahitan. Insung mite hi khat bou hilou ding ahin, amahon aphat u deidan bang kilah dingin amaho phat napiu te. Tuni nikho hi ipi ti sei ding ham, sei ding jong kasa kasa. Vangsetna chunga, hitia, kho le veng, houbung mite ho, jouse, mite ho jouse hi, vangsetna chunga vangphatna chang uve ti hi kahin sei nom e. Chu jouse jal in, hung kikhom mipi ho jouse nachung cheh uva kipa thu kahin sei ahi. Ama hi kei chung chan a hi chun, keini kikah a hin pasal khat in ama hin pang pon. Ajeh in kapu in asei chu, anoi langa ho ani hepa pon. Keiho hi, kei hi neo pen dan a ini he na hi. Aneo pen kahi pon. Kachunga athum aume, kanoi langa athum aume. Hung ki-op khom a le, kei koma sagi kahi. Sagi lah a hi, kei hi alailung pen kahi. Noi langa thum um, chung langa thum um ahi. Ahin chung langa thum um sese hi, tuni a dinga, kei chunga sese hi, ama hi, achaina ahi. Tu dinmun a hin kei hi, pasal sagi lah a, ahi, adamchang se ho lah a, atah pen kahi tan ahi. Le, keiho hi, Ukhrul district a, ana cheng kahiuvin, ahung seilet nau jong Ukhrul district ahin, Singpah ma, kana cheng u, Singpah ma pon chun, Singpah lam sese hin ka u te ho, chunga thum sese ni pe ngai. Singpah ma pon chun, ang kichol kit ngai. Apho dam gal lang, Ting Yang kiti, kho khat hung kisah in. Chua chun kacheng, kho chun kei hi lai mana chun, ping kani hi. Chan khat jouvin, kum gup hung akichen jouvin, hung kichol kit in. Apho dam sa a, nung tam, Kuki kiti a, kani cheng, hung cheng. Chua chun kei jong, si le pha, tam pe tan. Football kani pe jiuvin, khang chong kani suiuvin, kani khang lai ta. Kan thanop lai ta. Chulai tah chun, tua, chi stage kan phah lai tah chu kanu hung thi tai. Kanu hung thi jou, kum ni jouvin, hiche Nungdam khopi chu kahin dalha kit. 74, 1974 hin, Thangkanphai kho kahin kon, Saikul lang Thangkanphai. Saikul lang Thangkanphai khun hung kicheng, hung kicheng. Nakhun hung seilen ti jong, golang tin se kan hi, hung kipan 74 chu. Chua chun, kum ja lam khat hung kicheng. Chulai, 2001 in, Mijang hi kahung ve thei. Ka u hile, Thangkanphai a chun acheng sot pon, ama hin, peon cha jong le service hi nei in, phai a ana cheng. Ama hi, tua, aloinu hi ani chan nai ta. Aloinu masa tah chun, cha le nao ana hin lou jeh chun, an kikhenna, an kini, nu hin ka u, ji thah an nei, tua hin, chapa thum le chanu khat ahi. Ama hi ka u hi, mi ko chinei tah, mi ko tah tah, mi tom ngai tah khat ahi. Chate ho thenjil ding deichatnan phai sunga Tribal Colony a ana cheng den ho. Ajouvin ka pu pa vin ahin sei. Phai sunga, che phai sunga, dam ho helou chu koima cham poi ati chung chun. Hitabanga chu phai sunga hi ana che thei tah ahi kon u, ana mang ahi. Ahung dammo, ahung veisetna kon hin ama hin deposit pension ahin kilah. Hijeh hin ahung le. Phai jong New Lampen Changchu Baptist Central Church a kon pastor in nivei ana pang in atai man. Amasapen a chun kei jong kana kikhom, hiche church a chun. Alangkhat a bench sagi kilhon, alangkhat a nga kilhon in, achung jong chu Bi jong hilou lai, changkol kisa hi. Asung jong chu, neocha khat nei. Lai chu ama. Phat khat na chu, Pastor Muslim, kena ni tu changkol kisa. Ahile, ni ve, Pastor in ani tu. Houbung sung boina, ijakai, ama hi, tutel a kikhom, si neina lam neina me lam a, tutel vaihom a ani pang ni. Hitabang dinmun a ni tu in, ama hi. Pute ngailut dan chu, ati pi pi khat ni. Tabang chun, chate ho jong, MA sim soh kei le MA chai soh kei le. Tuhin, chate la le pen, Lalboi, KCC pastor ahi. Anoiya pa hi, Telecom ma officer khat ahi. Ajinu jong Pathen in phatthei boh in high school teacher, headmaster khat tampi ji ahi, tampi ji. Hitabang hi, insunga hi, ka u teni hi, Pathen nasatah a ana boh nam jeh in, Pathen in leilang phatthei bohna jong ana chan in, lhagao lang phatthei bohna ana chan in. Mihem tamtah achan cha khat mihem khat jong lekha sim dinga ipui jong, ipui doh jou lou. Lhagao thu lama ipui pui jong le ipui doh jou lou. Mihem tamtah aum. Ama hi vang hi, ken jong, ka upa hina, ka unu hina, ka maichang pachat nei ko, ka pangchat nei. Chule, Bible jong, New Lamden, ana sim nei. Hilou jong, chule. Tuhin, Saikul langa, insung mi, tiak lang. Lamka langa tiak lang. Saikul langa jong, athua ja, athui jeng, hung thei lou ve. Saikul langa, asatna gangtena tu. Yo, athua kihe, taona kini. Hiche chu hi jeng e. Kijotna thei lou he ta. Kei jong, Liang hung chen lou te hin, ko ten ti. Chongthu baptisa na kiphot ding ahi. Chongthu baptisa hi, na chate hung sei na le, keima lhagao hung kisei khat na mun ahi, ani ti. Chongthu baptisa ani kiphot. Tuchan ding jong ka kiphot na ni. Le, Oi, ka gel ji teng. Ama jal a, hinkho kisem khat na, chan gam khat ni, kan ni ji. Houbung sunga, a pension jouvin, Pathen na, kum 12 kahin tang. Chua kon jong, keima lhagao, chongthu baptisa kon hin, kei lhagao hopina kahin chang kha. Ama jal jong kakipah, Pathen thangvah ahi. Tuni hin ama um tahih lang. Thuseina, lasahna ho, ama kona, anam le ta. Ama kona, kahet lou, kathei lou, jouse advice kan kilah ji. Pathen ben chen lang insung history jong kan kilah. Ama vang khat le ni hi. Kan i vai ni, kan i het thil tamtah kha, ama ni. Ama hi, toh ding ti ka toh jing te, bol ding ta bol jing te. Koima thusei lam ma bol jing. Tuni jong ama thusim ta history kisei dan chu achaina hi, tunung tu vang te ama thu kisei. Hung kikhom mipi ho, phat le, phat le sa e, ani sa e, anom e, ti na. Tia hi na chang ta. Ngailut nia la nang kalsonna te ho, tu tun tun ti. Ka program ka chan te ka sei te. Le, chate ho jong, asei nom na tamtah um ding ka tahsan in. Keima insunga mi pahina, asei ho jouse. Ni hina ka sei te ho ni te. Ho jouse tu, sei te jouse tu. Pathen in ngaidam te. Ka sei khel, ka hel khat ang. Ti ho ni ne thei ni. Ka u hiam na mo na so na so na ta. Tenggol a kichua a, Covid la man na jong kum 4 lang hi. Tenggol an da a, in compound sung seh seh a, ti ve la. In phone man na jong hi, kum 4 lang ma ang pha. Chule chun ama hi, akhum a chapang aboh va tabang a, ahung va a, ahung che na hi, kum 1 ahung va ve. Ajun e ahung kiboh na hi, Christmas a pat na, nikum December a pat na hi, ajun e hi, ama kona hi, kithei lou ahi ta. Atha a, ta hi, kilim jing e. Hiche va, an buipi an kipe chu. Ajinu, a u nu ho kiche na hi. Ama hi ka vet na le. Mi nu thil mama ka sa. Ka kipapi se e. Asopi pasal ja kam bang veng. Nikho khat ni kani jong ka hit mu lou poi. Ama hi chang se em, buipi pi je. Lha 6. Lha 6 ma hi ajun e an ko ma. Ama chunga kipa ka sei. Pathen in maban hinkho ama hi damtheina pe hen lang, phattheina pe hen lang, ti kan sei e. Keiman phat kan lah na ti chan ti tante. Phat chomkhat hin mang inge kating. Tunia seilou hi, seilou hung hi ding ahi ta. Chutobang phat hi kahin mu kit lou ding ahi ta jeh chun, phat chomkhat hin mang inge kating. Chule, Dimapur a um kanaopa in jong, tahsa mel in hung thei hih jongleng, hepa chungchang thu chomcha khat, video call hijongle ahilouleh phone call hijongle kahoulimna me ati. Ama jong houlimna phat chomcha in ape diu pa, ina ngaikhom diu Pathen in kahin ti in. Tunia kapi napa ngaitah, lungdonsa lhadoh ding le vuilemna kin gona ngailutna neitah a, chule ngailutna sangpen a eima lhah diu, Bijang khosunga kahaosapu ahi, Semang Pachong ho ahiuvin, Pakai lengpi leiya kabunkhompi, katohkhompi pastor ho ahin, chule Ngamdet upa ho ahin, gamlih sunga lamkai ho ahiuvin, chule akhu gamlih sunga kho haosa phabep kamu in, Kegeljang haosapu Pa Seisan ahin, chule Matiang haosapu Pu Lekhosei ahin, chule Kholunphai haosapu Pu Lekhotinkhai ahin. Amaho jouse ahin, chuteng le houbung lamkai ho ahin, khosung mite ho nahiuvin, pi le pu te ho nahiuvin, kapa loi le pai te ho ahin, chule kei loi le pai te ho, eingailua hung kalsong ho jouse, tunin kapa kin kichaina, vuilemna kin gona hung lha ahi jeh uvin, kajana le kangailutna salam kahin bol in ahi. Thusei hi hahsa kasan, janlhah pat in kakipasal sah tan in, janlhah jong ei pasal pipi kihi a, kikap le numei chapang ngen toh kiumkhom ahi jeh chun, lungneo khauvin te tin kakitim in, kalungdei bang tah in kakap thei hi. Pha lheh jing, ipi a pat na, ipi a chai ding ham ti jong hi, lunggel ji sang jong um thei poi. Chule, insung mi hi, gal le tol jeh, tuni hin kakikim thei tapouve. Kikim thei nama uvin kating. Ka ucha, liu hin, ka pa, lungdam sa hi lhadoh leng vang, ka nop tan ahi. Ahinla Pathen, eiho, imai lo thei pouvin, gal le tol ahi jeh in, ka naopa jong galjam ahin, angailou vangin, Dimapur a aum in. Aneopen nu jong ka pa hin angailut pen. Ama jong hung thei tapon, Guwahati a aum in. Tunin ka gel a hile, insung mi kikim thei hih jongle, amaho khel a eingailu ding, amaho khel a eipha u ding, amaho khel a eipuh u ding. Pathen in mi tamtah eipeh jeh in Pathen kathangvah in ahi. Ka pa hi, ka patse ahipon, ka pa hi, mi fel tah ahi. Adammo jing vangin, ka campus sung hi plastic khal khat cha jong um lou. Mi fel tah ahin, mi gunchu tah, mi kitah tah, thil dihlou, ja dihlou ahi ti, mi lungchang pha, khankho chu ahet na ahet ahi. Ahinla ama lhahsamna khat hi ipi ham tile, a-o angai poi. Mi phamo vang ahipon. Mi jousen angam sung jou ji poi. Ahinla hetah tah ho vang chun tahtah in akikoppi kit uvin. Akicha jong um jongle, alim avet teng, a-o avet teng ule, kicha tahtah jong um uvin, ahinla ahin het teng ule, ngailut tah in kingam sung tah in hinkho amang thei uvin. Chule mi pochil tah jong ahin, sepai apan lou vangin, kaneo a pat in sepai kanun tabang in kahung kipu uvin. Neo lai in lekha sim ding ahi phot na hile chun, ipi um jongle compromise bol lou hila, phot eikha, eikha tup jiuva, in vel a chapang ahung euva, ahung kichip a hi jongle, ana semdoh tho ji ahi. Chujong chu tuchan gei hin abol in, ka in mai in jot kha, khosung mite ho, na um vai ho, na het diu ka tahsan in. Ahol doh dih dia chu, ana sen ahin, ajeh chu, ka chate lunggel le lungthim te hi lamang khante, ti hi ahi. Hichun ka veng chapang hovin, totnopna ana nei uvin, Amrish Puri tin ana sah uvin. Chule, houbung sunga jong chu, angailou ahin, mi phamo chu ahipon, phai a chongthu a ana kium lai in, thu asei ji teng le hin a-o angai poi, hijeh chun, pute ho hin ngailutna jal in, Christmas a tohna nei teng le Saddam Hussein tin jong ana sah kit jiu. Muda ji ahi ding vang ka tahsan poi. Ngailut jeh le sahlut tah ahi jeh ding ka tahsan in. Ka puten ka pa hi angailun. Ana dom thim un. Ima hilou ding, ana sem uvin. Centre Church, Chongthu Baptist Association a local pastor jing cha hi jongle, tam ni gei in ahin tuh in. Hong man lou hin Pathen na hin tong in ajo chan in, Bible ahung lunglut in, CKH ahin bol in, mite hon tohnopna chang in ana nei uvin. Ama hin, tuni in ka pu Houthang pa hin ka hai ta na uvin. Ama toh CKH abol khom hon, in a um hon, chapang lekha sim bang in ana sim hon. Adang ahipon Pathen na ana toh nom lhon ji ahi. CKH hi 1995 in graduate ana hi in. Ahinla government service ahi jeh chun Pathen na ahin lei mong tah in ana tong poi. Hichun aman alungthim a ana sei khat chu, kachate pasal thum aum in, khat te hin Pathen ahin kong le ti. Chapa David, ama tong ni na ko. Nei ngai lou lang, bol lou ding kati ahi. Kajo poi. Ama hin Pathen la kahin tong, Pathen kathangvah e. Hiche hi ama neina pu jal le pu hi ti ho. Pathen natoh ding lunggel ana nei ti ho. Jal a hi hung chan hi hung pha hi ti kaga sei nom in ahi. Chate lekha sim khohsah in. Kisei val ahipon. Midang pa dang jong khohsah cheh jong le. Kei uva pa in akhohsah e kiti hel lang le. Kasei val lou ding ahi. Service neocha tongin phai a eina umpi uvin. Tribal colony a type 1 a kana um uvin. Chuchu kahom ti chai. Kati, ati tomin kakiheng uvin. Long tamtah sang jong hilou. Chule admission bolna ding jong aumlou teng le. GP fund akaidoh, akaidoh jingin. Pension ahi hin, GP fund la ding kati teng umlou e. Tahbeh manga umlou e. Adammo jo medical pension ahi. Alunggei bang tah in lekha sim sangsah ding, ahilou le simdohsah tei ding in agot jeh u chun Pathen in phattheina eipeh uvin. Kei atahpen hijongle BSc kahin chai in, kanaopa in MCom ahin chai in, kanao a Lalinmang in jong MA Political Science first class in ahin chai in, aneopen Lily in jong MA English first class in ahin chai. Kanao John hin ahile position MU a holder khat in jong ahin chai. Hiti ho hi kavet le kapa toh ga hiti kaphung. Kapa hi midang dingin Amrish Puri ahilou le Saddam Hussein hi jong le. Hiho dinga vang source of inspiration ahi. Source of motivation ahi. Tunia kasei nom chu, our father is our hero. A legacy ho hi tuchan gei khatcha kaheimil lou pon, eijong heimil pouve kati. Aloi ho hin, bank a sum ijat nakikhol tam, ti nakihou jiuvin. Khat in lakh 2 kakikhol doh tai, khat in lakh 1 kakikhol doh tai, ati, hiche chu kimatong kha. Nangin ijat nakhol doh tam ti le. Nangin bank khat bou sea nakhol hin, ken bank thum a, bank li a kakhol e, ati. Bank number 1 chu SBI ahin, abana PNB ahin, abana chulai tah chun ana chi chu UBI ahin, abana Cooperative Bank ahi ati. Kachapa tahpen hi SBI ahi. Abana hi Punjab National Bank ahin, abana pa hi UBI ahin. Numeinu hi Cooperative Bank ahi ati. Ana sei. Tahbeh bang kasei bang chun pension lah hi imacha aum be poi. Lekha simna jouse a ilou hi lai ta hi. Ama hi ana um, ina sinsau, ina sasau ahi ti hi, hijeh chun. Our father is our hero, katina pen chu, chu, chu hi. Class 7 kasim lai in khatvei mild stroke ahin nei, Secretariat na step ma hung kile lhai. Zion Hospital a ahin pouve. Ken jong humble cycle katol in, kadal in. Ahile kamu hin kakap tan. Ahile kapa mama chu hung dingdoh in. Angol nahi a nakap ham? Pathen koma katao ahi, kachate kasemdoh nai poi, atin. Tunin Pathen in kataona sang e kati nom e. 2001 chun stroke ahung che kit in, chua vang chu ana sa mong mong tai. Insung genthei hahsa hi vangin jo chan in ana kijan in. Zion Hospital ahin, chulai chun Shija Clinic jong kiti nai poi, Shija Hospital jong kiti nai poi. Ana kipu in. Amahon GNRC Guwahati a nahin pu, napu lou le hithei ponte ti. Sum neilou sa sa hijongle, kihol in, akibol in. Ana kijan in, adamdoh ding le kidei in, ahinla. Akeh khat lang ni paralyze ahung che tan. Chat thei lou in ahung um in. Kum sot tah kahin jan u, kahung genthei val phat u hin aman jong accept ahin bol in, asih tam kahi tai, kei vang hin, ati. Tichun lou neh ho jong neh neh da tang kakhop tai, asih tam mong mong kahi tai, ati. Lunglhai sel in hitichun ama ahung um in. 2017 til a hin diabetes ahin nei pat kit in, ana sang thei jing in. Hichea pat chun ahung lhasuh, ahung lhasuh. Every winter season, phalbi hung hih seh le hin themkhat, themkhat a hi lhasuh, suh, suh in, hitia hi um jing ahi. Ahile 2025 ningkum December a chun nasatah in ahung dammo in, Doctor Jamkhopum PC Nursing Home a ana kipui in, sottah kana umpi uvin, hapta khat val jeng hi ka umpi uvin. Hiche val jong chu eidalhah diu hitam tia hi lunghei tah le lungthom hao tah hospital a ka um u ahi. Ka ucha uva ka kivettup jong le koimacha amit kilong lou ka um poi. Ahin, Pathen lungset in loi le pai, Pastor Chankhompi ho ahin, pute ho ahin, taona jal in ahung haidoh kit in, kahin kipuiyin, in a jan thei dingin ahung um in. Date 1 nilhah in ahung boi kit in, January date 1 nilhah in ahung boi kit in, District Hospital a kadal kit uvin. Hitia hi December a pat na hi off and on every month tabang a hi hospital thi tabang in ka um tauve. Ahile jan hi chun tu chunga ka kijan mo nau chu ahi, ka hung kijan nau chu ahile adang ahipoi. 14 ni chun sugar, oxygen high thei tapon, SpO2 level ka vet u le 38 bou ahi tah phat chun, oxygen hi ngaicha pen ahi jeh chun district che taute ka tiuvin, ka che uvin ahile. Hiche ka che niu admit ka kibol uva pat hin improvement hi aum tapoi. Kei jong hi ka lungthim athom hao tan. Ka vet le nidang a chu hah lheh jong le ni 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 thum ka um uva ahile hin hung hatdoh ji a, hapta khat ho ahung phat teng le ahung doh thei bep jiu ahi. Tu chung vang hin improvement mong mong ka mu tapoi. Ka lungthim a chun ka nu jong ka sut lungneo nom poi. Ahinla ka kinem tapoi. Lungthim a vang chu kivutna hi kana nei to peh jing ahitan. Ahin Pathen in thil jouse abol thei ahi ti ka tahsan e, loi le pai taona jal in sot tah eidampi kit u. Jan hi chun hiti ahi a thusim. Jingkah lang hin sugar ka check u le 177 aphai. 177 hi normal ho dinga sang hin ama dinga chu anem loi ahitai. Ama dinga average hi 250, 300 kikah ho um ahin ama dinga chu high nom. Chule BP ho, metabolism ho jong hi high. Ahile, ka het lou, kana haimil ti ding ham kati chun, sugar hi, insulin hi ka kap kha uvin ahile, sugar khat vei down in ahung down. Chapat a chun ahung lhasuh pei pei, ahung lhasuh pei pei. Chule jingkah pat sa chu ahai dan jong chu hung jat chu mai dan, insulin kikap masanga pat a chu. Hia chun jan hi chun aneh jouse khatcha digest tapoi. Adon jouse jong khatcha digest tapoi. Hichun nilhah lang pung 4 makhai vel a chu eina dalha u ahitan. General ward a kium ahi jeh chun mi a-eu val in, aman jong alal val behseh kati in, pain lu ho chu kala in, tua in chon hite helou, ipi pi na nomtan um utin, ama jong nomtan kijan ute kati in, henge ti, aga sei nei le hin ti uvin. Ahi chule, chua jan dinga chu ka um u, lupna ho kaga het u, keinin jong, ipi ham, ama hi kasuhtheng lhon a, a diaper ho kakhel lhon a, hita chu kabol lhon. Ahile oi sot a jong hita hi kinom hen hon jing ta, imacha digest lou dan ahitai. Hiche chu nidang a chu kapa hi hita hi kapom jou ahi. Hita hi kapom jou ji chu. Tu chung chun pom jou hitapoi. Lou kikapna chu apom tha, keng hong ti ti ko phagam tha. Nurse hon jong sutna ding ahelou dan, hiche hi last a isut ahi, taban phat ding a sutna ding jong hong tapoi eiti ti. Hichun kapu na hile, kapu ahile, oi hi, akona hi, hiche tui umpa khun hung lengdoh in, eiluhkhum ahi. Eiluhkhum a, ahivanga chu, kapu a, alupna thah a chu, kaga koi lhah le, chua pat a chu, hai talou ahi. Ipi ti ham ken jong kahepoi na. Hita chu ahai toh hailou in aum tan, hia chu eina dalhah dan u ahi ti chu kaga seidoh nom in tin. Kanu le kei chun apha dinga kana gel lhon ahi. Ahinla aman eidalhah nam in nei kagel a le. Tha jong kalha man poi. Hou jong kakihoulimpi man poi. Pu jong kapuchim man poi. Jan jong kajan chim poi. Ahinla Pathen in ahinkho a vetna ama dinga nomsa ahitai tia ana ahin. mihem hina in kapa kangailut jeh a kahalal jeh a kakap bouvin, nei hethem diu Pathen min in kahin taovin ahi. Kanaote chunga kipa thu kasei. Thanglenjon ahin, Chongpi ahin. December in jong Dimapur a pat in agari in ahin dal lhon in. Tuchung vang ahin dal jou lhon pon. Sum le pai atamjo hi amani in apodoh lhon in. Chule, Lalinmang ahin, Kimsi ahi lhon in, kamounu Kimsi ahi. Agangpa janna ding ahin, ipi hijongle ichan lou hina in apang lhon in. Chule kamakpa pau Lallinthang Tuboi ahin, chule kanaonu Lidi ahin, amaho sese ding. Amani kiuse ahipoi. Naote ho, amin kapha jou jai poi. Lhingjohoi ahin, Lhingpining ahin. Chule, Julie ahin, Ninghoikim ahin. Chule adang dang ho, apang lou khatcha aumpoi. Tu chunga kapa kajan nau ahin, nasatah in bol thei chan abol uvin, eipan uve ti jong chu kaphongdoh nom ahi, amaho jouse chunga jong kipa thu kahin sei ahi. Chule, adeh in kanu chunga kipa thu kasei, ajeh jongle, kitah lou hel in atham jeng e. Ama jong alung nachimset a jan ahi ti kahe in. Mihem hina chun, chomkhat kijan be nalai ti jong chu agel mai thei ahi. Hijongle abol dan hi kave le kalung alhai mama jing in kanu chunga jong kipa thu kahin sei e. Tohkhompi pastor ho jouse jong, sum le pai a eikithopi loi, taona tanlou hel a eikithopi loi, dimset uvin. Chule tui le pu, u le naote ho jouse jong, nachung cheh uva kipa thu kahin sei in. Chule houbung sung ahi, ka houbung u, ka umna houbung, BI Zalon Christian Church ahi, chule Gambih sunga houbung ho ahi, mimal a ahin, chule dangdang hon taona le sum le pai a eikithopi jing a, nabonchau chunga namin jouse uvin phajou hijongle, Pathen min in kipa thu kahin phong in, Pathen in ajat jat malsomna nape mai uhen lang. Jan hi kahung doh ding kon u chun, nurse ho koma theitui kachoi in. Kakipah e. Kiti san. Lunglut tah in nei janpi uva nei kithopi jiuvin nachung uva kipa thu kasei in. Tun ima ibol thei tapouvin Pathen in ahinkho alah ahitah jeh chun, nachung uva ken imacha kasei, kipa thu seina ima kabol thei poi, ti theitui phabep kachoi in. Asin kahop pin. Amaho jong adon ngam pouvin. Kipah tah in adon diu ahi. Kakipah uve ti vetsahna kahung bol ahi tin kasei in, amaho chunga jong kipa thu kasei in. Chule Doctor Jamkhopum ahin, Doctor Tingneo ahin. Adeh in kanao Lhingpining le aloipa Thangminlun ahin. Amani ho chunga jong kipa thu kasei. PC Nursing Home a kakijan u chun sum hi kahung kivat thim uvin. Kei jong kalungkham ahi. I kilo ding tam tia kalungkham laitah in. Mi koma taosang in ti Pathen koma kataovin ahile, bill pe dingin kachen ahile, discount ijat ham khat ina bol ti. Kasum toh kitoh chat dingin discount ina um khai. Kagel a le choi Pathen in kanaote amanchah a phattheina eipeh ahi ti kahet jeh in, amaho chunga jong kipa thu kahin sei ahi. Sei ding hi atam in, kasei chap thi jeng tai. Pathen min in kingaidam u hite. Kasei nom ichan chan hin ngang kating, kanaopa khat hung houlim e ti jeh chun, bol in kating, ama houlimna chomcha na ngaikhom u hite. Asapen in, ei, ajao thei pon, ahinla, tunia kapa umlou nikho a mipi ho, lamkai ho, khosung mi ho, pastor ho, nahiuvin, nabonchauvin, kapa umlou nikho a nei umpi thei jeh uvin, nei umpi thei jeh uvin, amasapen kipa thu kasei in. Themkhat le kapa neo in toh, ka u nung thu tamtah asei tan, ahinla, tun jong kahung thei tahin, inam ho, mi jouse toh kiboi phat uvin, chena ding, umna ding ti um thei tapon. Ka umna mun hi alai lai hin, Aizawl langa pat a jong kahung ding jong ding. Asei in, langkhat a hung ding hithei pon, chuphat na chu, Keiho hi kahung thei te hiuvin. Ahinla, thu themkhat chu kasei nom in, apa, ama, program akichai nia, amasapen in Pathen kathangvah in, apa ahung dammo masapen chun 2001, 2002 in, hilai chu keiho naupang chacha kahiuvin. Class 11, class 12 kasim laitah hin, first year sim laitah hin. Ahinla, Pathen in, hinkho apepen. Hiche kum a chu mi tamtah, BP stroke chi hin, abon uva kum khat nung hinglou a, hinkho bei u hin, ahinla Pathen in kapa chu athei bohpi uvin. Hiche kum a chun ana bei tale chapang chacha kahiu. Nu, pa bei a hinkho kaman diu, kahin thei diu dan chu Pathen in eimupi uvin, Pathen in kahinkho ajoppi in, tukum 2026 a min ajoppi in, akum ajop hi kasim a le 24 years. Hinkho eipe uvin. Hiche, keiho chan ni lom u hi, hiche lou hin ahinla, Pathen in eilungset dan hi, kum 24, Pathen in eipeh u hi. Pathen koma kipa thu kasei. Amen. Hello. Anina, insung khat ihi jongle, adih dia ka u toh, kanu chunga hin kipa thu kasei in. Kum 24, apa hi, anjanu in, kei hi, ina kum behseh pon. Alekha simna, anatohna kavale jing ahinla, kanu adih dia kanu toh ka u toh. Ka u, amaho hin, apa hi anjanu hin, amaho chunga, pana sangtah ni. Thingphat le, achaina, kasei nom chu, apan eihetpi min tin, gam le nom abul jeh a, ahung thi tapon. Kakoma sei nom chu, lungnom in hepa. Kahung thei lou vangin, nung kichol lut dan. Kachunga, pabol hi lom ta, du ngaidam in tia. Apa katha hi. Kei hi, ichan ta, kakipah e. Chan chu kanaopa a kona in, kanao neo khat in jong, neopa athum ani chan apa in jong, kahoulim nom e kiti asei nom a, ama ding a chomcha keiho ucha hung kiti in kati. Asong e kipa chu ana gel pou hitin, tunia kapa lungdamsa aum a, tahsa, hicha dinga chu, anukha pen hi, phat kan lu hin, sot lou ding hin. Kapa hi, tile, nang pa hita, kei pa hita, koi pa hita, mi jouse dinga kasei ding pa hi. Hero tile na. Sonom tah ti chu hin. Ipi bol ham tile, achate, tile aman ahinsa cha li nei uvin. Numei thum ahin. Numei thum kati, sorry. Pasal thum ahin. Aban tile numei khat ahin. Pasal ni chu kachunga ahin, aban tile athum chana chu kei kahin, kanuiya chu kanaonu ahin. A hero hina jeh chu ipi bol ham tile, en ngol louva ama damsung seh a ailhahna khat ahitan. Ani channa, alekha, tilen ama dinga imacha sakhao a sum koi ding ahilou le, account a koi ding imacha hung ja kou pan jong seisoh kei tan thusim jouse. Account a imacha koi pon, keiho joh hi lekha hi simsah hi. A hero hina jeh chu ipi ham tia le, atahpen pa MTh achaisah in na. Tua gamsung hitah tei pi tah tah kimanchah na thei dola kimanchah sah in. A hero hina chu adang imacha ahipon. Kachunga pa government hon amanchah thei in. A hero hina chu kanaonu hin, kanaonu jong lecturer ana tongin gamsunga tilen eiho Churachandpur in exam khat ni ajouvin. A hero hina chu keima kahin, kei jong student exam khat in ama eipuihoi thei, tichu hi. Tichu hitan. Aban tengle kapa toh kakihou ji hon hin, kapute hi alungset mama in jan khat jong athilonga kasei in na. Amai tua vang chu kakihou man hon tapon. E pa, ipi bola kapute bang lai sisa na lungset ham kati. Kapute chu Touthang te hin phung sin min sol uva. Ipi bola kapute bang lai sisa na lungset na, chulai a in mun na lam a thil cha kai jouse na bola kei jong kapu nangin na ngailut jal kapute mama na. Ahin kapute ho vang chun nei ngailu pouve kati nei pon na. Tichu hin. Tuchan geiya hi kapa hin kapute hi ahinkho hi akeh khat ti mei len ana toh theina keh khat pa hi thil cha kai bol hin. Tichu kapute hon nei hetpi uvin e ti pa chu kan seina nom hi. Tuni a kapu natna pen khat chun kahoulim nomna khat chu adang imacha ahipon. Kapa in eihin cha mi li lah a chapa thum anei hin, chanu khat anei hin. Hoitah kavailhah theilou pau hi, chupa hi kapu natna ahi. Ahin kihethem chu hinan tin ahivanga kapa in tuni nikho a toukha jongle kapa koma kasei nom chu adang imacha ahipon. Thil ho hi kabol thei chan kabol ahitauvin. He pa, lungset tah in nalha hei tah tah, ahipi tah tah, dam in lang. Nachate li kakisuhtoh lou thei a jongle, nom in, che tane, kichol tane, ti pa chu kasei nom e. Ichan gei chu chan chan kati. Achaina dingin, kipa thuseina, themkhat hin sei kati. KCC Manipur Synod in jong kilom tah in kapa chunga long chunga pon nei pupi uvin, jana neitah nei bolpi jiuvin, KCC Manipur Synod chunga jong kipa thu kahin sei in. Chule kanatohna lui, ati ding tan kagambih lui tile, kanapuna lui, Henglep gambih te ho jong jan hah pat in hung kikaimat chet jing uvin. Chule tuletua kagambih puna CC Pu Vanhonum lang ahin, amaho jong jan hah pat in hiti kikai chamat chet in ahung uvin. Chunga kipa thu nan bol, thilpha nan bol jeh uvin achung cheh uva kipa thu kasei in. Chule kagichat lou beh khat ahin, kapa hin khatvei nasei in, kathi ni tengle Chongthu nei lhah ding ahi, ana ti khat asei in. Kalung tuni chun lhahna thu, ti ham lunghepina thu thot nan simdoh, kalunga hung kilang. Gichat lou beh khat in, gichat lou beh kiti le, achu chuma hung kium tah phat na hi, kidontu talou ham ti kilunggel ana kinei ahi, ahinla nasumil pouvin, tu chunga CBCA pumpi chunga jong kipa thu kahin sei kit in, chule KCLF ho jong, tuletua hi executive member a hi kapan ahi, gichat lou beh kiti le chun la kasei khel mai thei ahin, nangho jong kapa chu umlouna chunga thilpha nahung bol jeh uvin jong nachung cheh uva kipa thu kasei in, chule jong classmate te ho hin, chule adang dang ho hin, kapa loi le pai thon, ahung jouse in khut guh kiu a hung lou a, thil khat beh kapa ngailutna thilpha nabol hi kavet na hile, kakipah in, nachan cheh chung uva keiman ima kabolpi jou umpon, Pathen in ajat jat vat teina napoh ding tahen ti chu kaga seidoh nom in tin. Chule lhanlai a pang BYC ho ahin, jan hah lenkhom lamkai a pang ahin, hall sa ho BYC ho ahin, VA ho ahiuvin, abonchau chunga jong kipa thu kasei in. Tuni kapa kin chaina jong hi hung hi pei pei ding hitan tin. Insung miten jong ngailut ankong khat kahin bol uvin, hiche hi lungset tah in lhanlai ho ahin, chule tunia hung ho jouse, kam khat cha le kam khat cha hi jong le, kalhai lou hi la khat cha, kin kichai lam phat ding le, kile lou dingin Pathen minin kahin ti uvin ahi. Seikhel, seival aum a, ahile Pathen minin kingaidam u hitin, seikhou chang khat chang ni Pathen in eiho jouse a ding Pathen in eipe uvin tin. Chule kasumil thei lou khat hi, kapa neo ahi, chulai a sei, kapa Seithang ahin, kanu neo ahin, Letkhongam ahin, chule kanaonu Haneinem ahin. Tuchung hospital a, kei khatvei cha in a kaum kapoi, hospital a kaum jingin. Kaji kacha te ho bouseh hi um hi. Hichun ahi ngam ji pouvin, Haneinem in jong apartment tamtah te ho la doh ji, hiche langa hin, a u te ho toh hiti hin, ana kivekol tu in achunga kipa thu kasei. Chule Letkhongam jong, ucha kihi jing jong le, khut le kenga kanei, kalungthim a kanei. Ima jouse a kaman ahi jin, ama chunga jong kipa thu kasei ti chu achaina pen a kasei. Tin seikhel, seival Pathen in kingaidam u tin, sei ding lal um ahi jong, asei e ti neilah peh uvin ajeh chu, ni 14 lang tobang hi, imu tobang, imu lou tobang ahin, kong kimang a, jan a jong kimu lou ahi jeh chun, lunggel hi aum thei mong mong tapoi. Tin asei e ti neilah peh diuvin Pathen minin kahin ti, chang chu tah kakipah e. In mun a dinga achaina, lhahdohna in hi Pastor Chunminlal, Churachandpur Centre Gambih pa in ahin lah ding ahin, ama in ahin lah sunga hi, ama la deidan jong hi, ama in adeidan a ahin tol ding ahin tin, tuin ama phat ana pe u hite. Phat masatah in, thini manni hijongle, adam lai chengin, athi ho kin le dunga phat iman thei uva, kisasah thei jal in, hitobang phat pha eipeh uva Pa Pathen thangvahna pe u hite. Phat hin la sot pong katin chomcha kahin lah ding ahi. Salong asa in, ihung til ngaina uva, ikile lang uva hi imelso, ilimso ho, hijat chom lheh ding ahi. Hichu nemcha bu kikai noiya tou hi jeh chun asa lheh jengin phat kahin lah sot lou ding ahi tin. Insung mite, phat man sunga chun igel a hile, mipa khat manlu tah ahi dan ho, insung mite hung dinna kona chun ijao in ihe. Khat agel a hile, homtho um lheh in, tengle insung mi dinga lainat aum lheh. Hijongle Pathen thilgon ahi jeh chun eiho mihem in, hitobang dinmun chun tha inei pouvin, hichun ipau, ipu, tuni khoa eidalha pau hin, Pathen in akum alhah teppi dungjuiya, hitobang thina chu atu ahi, tia hi ikilhamon uva hung khom jousen jong, tengle insung miten jong, ikilhamon diu hi Pakai mina ikitepna hin tin, Bible chang khat hin simdoh inge kati. Tia, lamkai pan asei bangin, ala dei hen la chu, vaihahna kahin nei chai tengle, mipi in Pakai jalhah in ibonchan dingin la sakhom u hitin, chuteng tengle, taona, vaihahna taona iman uva ahile, aban chu ina chah peh diu hitan tin. Corinth thot khatna bung 15 chang 50 a konin hin simsuh inge kati. Hiche hi kasei ahi, sopite, tahsa phe le thisan in Pathen lenggam alo thei pon, monmang thei in jong monmang thei lou alo thei poi. Ven thuguh khat kaseipeh uve, ibonchauva imumil lou diu, ibonchauva sumkon gin nukhah pen a chu mitphet kah hai khat sunga ikikhel sohkei diu ahi. Ijeh inem itile sumkon hung ging ding, chule mithi ho monmang thei lou dia kikaithou diu. Eiho jong ikikhel sohkei diu ahi. Ajeh chu monmang thei hin monmang thei lou akivon a, thi thei hin thi thei lou akivon ding ahi. Tu simdoh nau Pathen in phatthei eiboh peh u hen lang. Hijeh chun tuni kho a hi ingaito uva igel diu, ma kadei hi insung mite hon, adeh a, tuni kho a hiche lai a thina manna toh insung mite koma themcha khat kasei nom hi. Ipau hin eingailu uvin, eikhohsah uvin, insung cha le nao, tahsa le lhagao a pilhinsah tei ding eina ngaito uvin, ponte insung na boipina na khohsah lheh jenge. Hichun mipa khat hina hitabang dinmun a adin hi thomhao um lheh in, lhaset ahilou ahile, kingaisih jong aum lheh. Hijongle tuni khoa igel diuva kadei hi, ngailu hitin, kihomtho lheh jongleu hen, tuni kho hin ikingailut nau, ikihomtho nau hi, Pathen thilgon dungjuiyin Pathen in phat alhing tai, tia eilah piu va hi gel uva ilungmon diu hi, insung mite Pakai mina katem nom hin tin. Bible a imu bang uva chu, chonset pu hi chu tahsa phe hin, le thisan hin, Pathen lenggam alu thei poi. Tingle mun mang thei, tahsa hin mun mang thei lou pu alu thei pon. Hichea hi tuni a hi hitabang thina hi, ahilou insunga kikhenna hi ito u ahi, ti hin kilhamon u hitin. Chule, lhagao uva ikikhel diu jeh a tuni kho a hi thi ahiuve, ti hi, chomcha khat a insung mite koma tilkhouna thudol a kaga seidoh nom ahin. Thukilhona chun Bible a imu bang uvin, mithi le mihing lhakhom thei ahi talou jeh in, Pa Jamhao Misao hi, hiche insunga kona alungdamsa hi, thalmun a vuilim hita dingin, keima Pakai lhacha, Pastor Chonminlal Khongsai in, Apa, Cha chule Lhagao Theng minin, hilai in muna kon thalmun a dingin lhahdohna kanei tan ahi. Seima bang uvin, ana dei hen la chu, Pathen jal a mipin bonchan dingin sakhom utin chu ken taona iman le aban iche diu hinte. jouse kikimkeiya hin sem a Pathen nangma kanei khah jeh uvin kakipah in namin kathangvah uvin ahi. Pakai, tuni nikho hi hiche lai insung dinga kakanau, kalhasetnau, kakihomtho niu ahi. Hijongle hiche ho jouse jong hi Pakai nangman nana semtha a, keiho a dinga nikho khat cheh le Pakai hitobanga hi kaleiset hinkho hi dalha a, lhagao bouva kikhel dinga nangman neisem cheh u hita lhonin, tuni khon hiche lai insunga kahomtho tah u, kangailut tah u, kapauvin eidalha tauvin, hiche in muna hi Pakai, mithi le mihing chengkhom thei kahi talou jeh uvin, hiche lai in mun dalha a hi lhan lang jon ding kahi tauvin, hijeh chun Pakai, mihem kahinauva boina jat chom chom toh a katohgon, kathilgon te ho jong losam thei ahi jeh in napanpina kangaichauvin, hijeh chun hiche lai muna kakalson doh uva konin ahung khom mipi jouse ahin, chuteng le insung mite ahin, chuteng le Pakai nangman tuni khoa hitobang kin loupi tah te ho eilahpeh diuva kin thempu ahin, kabonchauva neimanchah uva, lhan lam kin te ho jong kitup selcha kajo theng uva, hiche lai in mun hi kabonchauva kahung kile kit kahseuva na lhagao umpina neiumpi uvin, neipanpi uvin tin napanpina kathumin ahi. Pakai, insung mite a dingin jong thomhao lheh intin, hijongle nangman neipeh u lungmonna chu amaho napeh a, kingailutna ho le kihomthona ho chu Pakai insung mi dinga lungmonna ahina dingin insung mi jong phattheiboh in umpi in, nalhagaovin dinpi tin kataopeh ahi. Ijakai ichan geiya neingailut neikhohsah jeh uva, kalhiso kakah niu hijongle kinte ho jong vanneicha a chalha jing thei dinga neiphattheiboh nau chunga kamaban uva, lhan lam kahin jotna diuva napanpina kathum ho lungset tah in neihetpeh un, neisanpeh un tia Jesu Christa mina nahenga katao u ahi. Amen. taona kanei le, lhacha hon leiset a hin tu ding hung hitan tin. Ipi hile, tahsa le lhagao a it umtah, chuteng le ngailut umtah Pa Jamhao, Pa Jamhao Misao, adam lai nikho igeldoh nau chomcha khat, insung mi ho hin, chuteng le angai le ahung ho jouse, adam lai nikho geldoh le chomcha khat thimchen in ga um ute. Pathen lekhabu theng hin simdoh inge kati. Tahsa le lhagao a it umtah, chuteng le ngailut umtah sopi Jamhao Misao, hiche lai kokhuh sunga hi natahsa lhagao umtalou, natahsa nalungdamsa hi, hiche leiko a hi mon mang thei a kivuilut ahin, mon mang theilouva kikaithou ding ahi. Jumlei a thou a kivuilut ahin, loupina kikaithou ding ahi. Lungdamsa kivuilut ahin, thahatah a kikaithou ding ahi. Tua hi Pa Jamhao Misao hi tahsa voupu a hiche leiko a hi kivuilut ahin, lhagao tahsa voupu a kikaithou ding ahi. Jesu Christan lungmon umtah, chuteng le ngainom umtah aseidoh thucheng hi kaga simdoh nomin, ipi sei em tile hiche hin aseiyin, keima hi thokitna le hinna kahin, keima eitahsanna chu thi jongle hing ding ahi, ati chu. Hiche hi mihem hinkho a thina hung lhun ding jongle, tahsa a thina lhung hen lang hijongle, Christa itahsan pau hin tonsot hinna eipeuve ti hi chihna um thei in, ilhau mongin Pathen thangvah utin, thasim kit inge kating, keima thokitna le hinna kahin, keima eitahsanna chu thi jongle hing ding ahi. Pathen in athu isimdoh ho lunghem tah a um a, dehset in insung mite ho le hung kikhom ho jouse lungthim chunga lungmonna inei thei diuvin Pathen in phatthei eiboh peh tauhen lang. Tuni mihemten kum le lha nikho isimdoh uvin, May tarik 27, kum 2026 nikho hin, tahsa le lhagao a it umtah Pa Jamhao Misao hi Pathen thutep bangin leiset a hi chu leiset a soh kit tai tia Pakai lhacha Pastor Lamkhongam Singsit keima Pathen thutep phondohna kanei in, chule Pathen mina puina kanei tai. Taona nei ute. Leng jouse leng, Pakai jouse Pakai. Hatchungnung ka pao theng tah Pathen. He Pa, nacha deitah, ka it tah, ka ngai tah, ka pu ka pa Jamhao Misao hi leiset a melhoi sel le tuputum sel in mihem khat a nangin nahin pensah in, anu oi sunga twisih a kijil a konin Pakai lhagao in na umpi in, Pakai mihem tahsa melpu, mel lom tah in hoi sel in ahung peng in, lhagao anin nabah khang in ahung khanglen in, mipi lhing tah nahin soh in, tahsa jong inchen louchen lolhing tah semdoh jou nungin, nalhacha deitah mitheng Paul in, lhaitet golseh jouse kachai in, tahsan kamolso tai. Kei dinga themchanna lallukhuh chu koisa um ahitai ti hi tunin kageldoh uve. Nalhacha Paul in asei bangin, jan hi nilhah langin, nacha deitah in hiche leiset lhaitet golseh jouse hi achai in, tahsan amolso tan, mihem a dingin athoh lhon e. Hijongle nang thilbol nahi jeh in kakipah uvin nangma kathangvah e. Achate, amoute, atute, insung mite ho, chule angailu ho jouse hi lunghem tah in kaum uvin, lunghem tah a kaum laitah uvin, mihem khat le khat kakipeh to thei lou u. Nangin neidalhah peh u, hiche lungmonsahna lhagao chu kalungthim cheh uva Pakai in neipe dinga na anga katao u ahi. He Pa, na lekhabu thenga kasimdoh bang uvin, kangailut tau, kasopiu Jamhousa u hi, hiche leiko a hin monmang thei jin kavuilut uve, tahsa bangin kavuilut uve, jum le ja thoh in kavuilut uve. Hijongle ka Pakai u Jesu Christa nahung kit ni tengle vang, monmang thei talou ding, tahsa bou a nangin nakaithou ding kahet jeh uvin, kalhao mong in nangma kathangvah u ahi. Pakai, tua hi nalhacha hon nathutep suhbulhitna dinga, leiset chu leiset suhkitna dinga lei ahin diu ahitan. Kakhut choi ho manchah ho ahi, kisuhkhahna imacha um le hela, kilom tah a nathutep hi katoh molso theina diu vang neiboh uvin tia, Jesu Christa mina nahenga katao u ahi. Amen. Tabu. Thingpel chunga isut u hi hin simdoh inge kating, kasimdoh jou tengle damsel a Pathen thu isut bulhit theina, Pastor Daniel in Pathen henga taona iman tin, in lam iche diu hung hitan tin. Hilai a isut peh u hi aum talou, Jamhou Misao, 1948 to 2026 hi isut peh u ahi. Pastor Daniel in taona khat hin mang hen o. Kahung kondoh nau, kahung lhun kit nau, kahung lhun kit nau. Hingjing Pa Pathen, tuni le hin nangma thasah banga, leiset mihem, leivui a nasem, leivui suhkit dinga natep bangin, tunin ka u, ka pau, ka sopiu, Jamhou Misao, ama tah lungdamsa hi chulai mun a hin kahin vuilut kit tauvin. He Pa, phat ho jouse mihem hinkho tolkop a nangma nahi. Hijongle, He Pa, tuni nikho a lunghem le lungdong a, chuteng le kihou le la um, insung mite, sopi u le nao cheng, Pakai nangma lhagao in lungmonna eipeh uva, chuteng le hiche lai mun a kivuilut hite jongle, phat khat teng le, He Pa, bou kipeh tu nei a, natep banga hiche lai mun a tuna hi, He Pa, nangma toh a, na angsunga lungmong lhamong a um dinga kahin koilut ahitai. Hijeh chun Pakai, hiche lai mun jong hi nangma leiset semsa mun hijongle, Pakai, sopi u le nao tamtah lupna mun ahin, hijongle, He Pa, nangma lhagao in hiche lai mun a, chuteng le, He Pa, insung mite, khosung mite, lungmong lhamong a, angsunga katao u ahi. Chukit le Pa, natong a, hiche lai mun a um ho kisalal ho jouse jong damsel in, mit le keng, mit le ha, kikimsel in, nakoipeh nalai jin, kin ho chai thei in, natoh ho chai thei in aum in, hiche ho jouse jal in jong namin loupi tah kathangvah ahi. Pakai, kakinungle teng u jongle, in lama lungmong le lhamong a kile thei diuvin nalhagao in kaboncha chung uva eilhonpi jing diuvin, eihuhhing uva ka Pakai u Jesu Christa min a kathum ahi. Amen. Nei kigingpi uvin lang, Kamgi pastor pa in, vailhunna taona toh, hiche laiya cha um kihop ding toh, en tunga toh goma bon an ne toh ji che. Ale, aja thei chan in, lang hi in ngai diu hitan tin, aja thei lou chu lai hi khuti tan tin. Pathen henga taona, vailhun taona mang u hite, tao u hite. Ka kipah uve Pakai, nangman kin le dong toh gon kasem ho jouse ho, angaito agel a kihou kahiuvin, nei lolhit peh uva. Bol dinga lom jouse kabol chai uva. Nalhacha jong namanchah a, mipi cheng jong neimanchah uva. Ka kinte ho, lhan langa te ho, hin chai a, in lum a, in mun te ho, kabonchauva kilemto thei dinga, hinna damna a neipui uva, neikimutosah kit tah jal un kakipah un, nakom kipa thu kasei in ahi. Pakai, hitoh kilhon a chun, tua hi, tahsa kangaicha nucha ho ahin, tengle, insung mite in, Pa ngailutna jal a hung kalsong sopi u le nao jouse, neh dinga asem ankong te ho jong hin jon ding kahitauvin, kaneh kadon ho ijakai ho hi, tahsa le lhagao a dinga, kihou a dinga thilpha, thilpha chu ahi a. Insung mite a dinga kaneh kadon uva khat le khat kakingailutna ho jong hi, lhamonna lungmonna ahina dingin nangman ankong a hin cha hin, phatthei neibohpeh uvin lang hin tin nakom kataovin ahi. Ijakai chunga kipa thu kahin sei uva, kamalam hinkho diuva jong kangaicha kapoimo ho toh neiumpi diu ngaicha Jesu Christa mina nahenga katao ahi.